1, 45, Felipe 32, Santa Lucía Juan del primero, 1, 23, novena sala Beatriz Triano, Memorial Fútbol A, 1, 0, 8. Es que yo creo que no sé. Y la Inglaterra. Ya.